nasi tasuho tangi badarayo dek mamandang urang den sayang di palaminan baganggam tangan kamanyasa yo bala tak longsong jadi tamu undangan. Jika ditahan hati di dalam indah dan tiba indah tak sakit sasakit nan konan denai rasa angin dingin rasa badan nasi takunya indah tak makan. Mangai konan tak jadi nan dulu denai ilakan. Jangan sampai menitiak tangi Kok jadi tak